so dikhlum, o Mbappe spremini pe te khuvel uštilo tari stolica. Koj povredingja pe, be čhave? Zdravo sarinenge, hem šukar alen ko mo nevo video. Šukar alen Nova Production familijo, sar so dikhena taro naslov, ko jekh but različno hem posebno vlog. Sose vakerava adava? Znači, romalen, avdive dikhaja Mbappe live ko stadion. Ej, romalen! Znači, o najpoznato fudbaleri momentalno ko celo sveto. Znači, Mbappe, Kylian Mbappe, avela ko Dortmund, khelena Francija protiv Nemačka. Hem o Bedžo erati penalti, ka lav li karte, phena Bedžo, ikalon mo karte, džaja direktno te dikha Mbappe, ka dža me, o Manuel, o Bedžo. Znači, ka dža dosta džene, hem nadinava deka ka nakha šukar, me prvo puti džava ki asavki utakmica bari, pošto avela Mbappe, me Mbappe, znači, momentalno favorit mange, pošto but khelela. Hem avdive dikhaja le uživo, agjaar da, nice, super. Na mangava but lafi te kera, pošto dobingjum tumendar kritika ko vlogja deka but kerava lafi, agjaar da ko akava vlog ka kera pohari lafi, poviše ka sikav tumenge. Adžikerava te aven sarine, ka dikha sar ka arakha amen, so ka kera. Hem cidaja direktno za Dortmund. E pa romalen, akala resle sarine tele, džaja. Idemo. Akava Bayern München urada, ka phagena me. Ko Borussia Dortmund dža, Bayern München urada. Pozdrav so vlog sarinen. A, pozdrav, Nova Production family. Pozdrav, Riza, Bayern München. Uragja Bayern München ko Dortmund. Ka trenerini Nemca. Ka mari berat. Samo te phera benzini. Hem produžinaja dalje. Vaker o rezultat, ajde, koj dobini? Francija 2-1. Tu? Francija 5-0. Ne, le. Tu? Germanija 2-0. Bedžo? 0-0, te avam khere. Tu so misli, Erdžan, ko ka vodil? Francija. Tu, Manč? Makedonija. Ništo, me mislinava 2-1. A si Francija isto. Me mislim so jek. Jek gol Mbappe, jek gol Griezmann. A ki Nemačka? Ki Nemačka o Müller ka del gol. Te produžila o Riza pi karijera ko fudbal, akana ka resola kote ka škro. Sa gole phurenca po tovar te berš. E phure, ake da, jek dženo tu te me šo posebno pre. Ma zajebi. O Erdžani, koliko je? Ka dikha be, ka gurina amen. Abe ko Dortmund, ne kena gina? Kengera amen ko Bayern mesto ko Dortmund, ko stadion. Obratno. A Schalke, kaj be Schalke? Schalke. Znači, najjako ki Nemačka, o Bayern em o Dortmund. Bayern sa. Em o Dortmund. 11 berš, mašallah. 11 berš, nane o Real. Te o Real ki Nemačka. Da, ve, mukhaj te khelava so Mbappe. Jek brzo čučeko. 54 kilometri astargja amen i gužva. Da. Za 3 sati aresaja, taman utakmica ka završini. Džava, džava. Tamam te iriname. 3 kilometri dži ko stadioni, mora te phira but gužva. Romalen, prastaja, kasninaja. Panda 30 minuti te na arestam ništo. Ja, o čhavo šiša pušini. O čhave amare poznata. Šiša pušinena. Mesto Mbappe te prastana, amen prastaja. O tramvaj spasingja amen. Se ka halo, dikhen so i gužva, be. Stam ko stadion. Khuvaja andre akana. Već i nemačko himna gilavi pe. Idemo. Riza, restam. Ej! Ajde! Ka doj Nemačka gol. Gol i Nemačka! Gol i Nemačka! Kingumno Müller! Kingumno Müller! Müller! Griezmann. Griezmann. Coman. O Mbappe pana na khela, znači bešela. Ko dujto poluvreme, e, peragja le. Ko dujto poluvreme valjani te khuvela Mbappe. E! Flamingo. Ko povredingja pe be čhave? A, o Gundogan. O Gundogan. O, ne, na. O! Romalen, Mbappe tano negde adari sar so dikhena. Dikhen sar uštena, Romalen. Amende avela. Amende avela, Riza. Amende. O! Ajde. Kamavinga. Tchouaméni. Pavard. Coman. Dali te kerel nešto? Prvo poluvreme gotovo. Znači, Nova Production familijo, o rezultati 1-0, sar so vakergjum, o Muller ka del o prvo gol, em pogodingjum. E akana, strašno buti ka ovel, pošto o Mbappe adžikeri te ulel dujto poluvreme. Znači, o Mbappe valjani te del dujto poluvreme, em mislinava deka Mbappe ka del duj golija. Ajde te dikha dali ka pogodinav. Lela amenge o Riza te pija neko sasto. Na ubeđujem neko. Živili sar, živili. So ka phene za prvo poluvreme, Riza? A, šukar khelela, ama i Francija hari pojako khelela. Koj inetke najbolji igrač? Dži akana o Coman. Mudargja. Samo mudargja. So na našti na khel si. Sa sal te kerena te donen, nema šansa. Počminena. Germanca kugja akana Francuzija. Ake o Francuzija da kuvena. Dali ka khuvel o Mbappe odmah akana, akana ka dikha. Mbappe! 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 O dujto poluvreme počmingja. Ajde, te dikha e Francija akana. Dali ka del gol. Idemo. O Griezmann za hari. Eto! Momentalno inam, 66-ta minuta, Mbappe pana na čivera. Ake šansa. Germanija! Germanija! Za hari. 60.000 manuša. 60.000 manuša ko stadion. Respekt. 75-to minuti, panda Mbappe na khelela. Panda na khelela Mbappe. Ha? Panda na khelela. Sar so dikhlum, o Mbappe spremini pe te khel, uštilo tari stolica. Ajde te khel bar 10 minuta te dikha le sar khelela. Nemačka samo ki akcija, normalno. Momentalno vodini šukar. Ostane! 2-0, Germanija! Buninena pe o Francuzija za penal. Romalen, dobingja penal i Francija. O Griezmann. Griezmann šutirini penal. Ka dal penal Griezmann. Te keral 2-1. Griezmann! 2-1 si Germanija. Džabe dengja gol o Griezmann taro penal. Palem 2-1. Ajde be, Mbappe. Likin Mbappe, čhavea. Ej, alam ki utakmica zbog o Mbappe. Prastandinam sar dirine. Hem pale na čhikele te khelin. Katastrofa, o phral te mero. Celo vreme prastandinam, radingjam amen Mbappe ka kherel. Hem na čhivena Mbappe te kherel. Katastrofa. Mbappe hat nicht gespielt. Dža be, sniminena amen akate. Na khelgja. Am taro stadioni, džajam ge khere. Znači, bršim, a trebela te phira jekh 3 kilometra, agjaar da. Phiraja, phiraja 3 kilometra skoro. Dži ko kombi. E, Mbappe, Mbappe. Prastandinam, sar dirine prastandinam. Sar dirine prastandinam. Mislingjam čak khelela odma, ma te prepuština le. O Romo živingja se celo vreme. Dži ko krajno minuti bešljam se. Amen vikin, vikin, o Rom bešela. Pa Nova Production familijo, samo so reslam khere, me nangilum tuširingjum, pošto ulam katastrofa taro bršim. Za žal na uspingjam te dikha Mbappe sar khelela, ote ine, ama na uspingjam te dikha le sar khelela. Ama nema veze, važno, pogodingjum koj ka del o prvo gol, Muller dingja o gol, agjaar da super. Hem Nova Production familijo, akate ka phandav akava video. Oven saste sarine so dikhlen akava vlog. Ako mangena panda asavke videa ili vlogija, čhiven jekh like, jekh subscribe ko mo YouTube kanali, pratinen mo Instagram Nova Meti, a me normalno dikhaja amen ko naredno video. Ačhoven agjaar pozitivna, hem mangela tumen najviše, tumaro Nova Production. Ćao. Sar dijamanti tiro vilo karakal mi mangi. Te šuže lafija.